Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, isapa hanami, orang tua nami, nasiam, bapa pakon inang, na hadir bani parmingguan secara offline i gerejanta bani panorang on. Na paduahon, isapa hanami orang tua nami, bapa inang, sonai ge na maposo, na beribadah secara live streaming online hun rumah. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Piga-piga tugah-tugah ipadas hanami hubani hita haganupan, terutama na mengikuti ibadah ibagas gereja, totap ijaga hita prokes kesehatan, pakai masker selama ibadah berlangsung. Ai ma na parlobei. Na paduahon, ibere hanami panorang hubani nasiam untuk menonaktifkan atap pe untuk men-silent alat komunikasi, ase acara ibadahta bani siang ni ari on berjalan secara homi dan kusuk. Na mangihut, paima ipungkah hita acara ibadah kebaktianta, ibere hanami panorang hubanta untuk sejenak bersaat teduh. Saat teduh dimulai. Amen. Riak ma hita jongjong. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 17, ayat 1 pakon ayat 2. Yesus Tuhan, Tuhan, mangindo Ham Tuhan. Ai pe roham hujon, janah bahen ma pardomuan. Tonduy-Mu ma tonduy nami, ulang herap uhur nami. Ulang uhur nami on, nini ma pambotoh nami. Anggo seng Tonduy-Mu in, paliaron uhur nami. Ingon Ham do paturehon dalan sidogeian nami. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martarima kasih bani Naibata, na dob patalupkon nasiam marparbagianan bani siteanon ni halak na mapansing ibagas haliharon. Ia do na paluahkon hita humbani kuasa ni hagolapan, anjaha ipapindah do hita hubagas harajaon ni Anakni na hinaholongan ni uhurni in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani domma ipatalar janah ipajonam Ham hata-Mu i tongah-tongah nami, gabe marianan hanami ibagas haliharon. Dompakkon Ham ma bohi-Mu in hubannami, ase pansing janah lambin totap haporsayaon nami, anjaha ondos hanami hu haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon ayat 2. Haleluya, puji ma Tuhan, Hatalla marhitehon borang na laingan, idan do indu na dulu ma tangaro. Dodingkon ma doding na baru, puji ma Ia otak ni na ibaru, janah odopkon ma Ia parmalas uhur. Sai tarbahen goranni, dohar ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Marmega gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu be layakni, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ingon hu Bani do ganup unduk marsomba. Sai tarbarita bahen goranni, dohar longangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing anjaha na dob papansingkon hanami. Na mangaku do hanami, gati do lang ihargahon hanami hapansingon na dob ilayakkon Ham bannami, marhitei goluh na ibagas habutakon. Pangkorhon ni hamajuan ni jaman, lambin marbagei do horja-horja hadosaon, na lang pitah parsedahon hauhuron, tapi dihut do mangkorhon naborit ni pardagingon. Lambin buei ma homa na lang mangkargahon angkulani marhitei horja panriah-riahon, mangindahi hasonangon marhitei na mamake narkotika pakon obat terlarang. Mambahen madabu hubani naborit na mabajan. Holong ma ateiMu, sasap Ham ma dosanami, urasi janah iankon Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin manggoluh hanami ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holongMu tumang do na iarapkon hanami bani pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni. na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Mandoding hita use hubani Haleluya nomor 353, ayat 1 pakon ayat 2. Ora do Tonduy ni Tuhanta in, gairah hita, itulak hanami, sai tanda dosamu, ropohkon Ho ma, olo ai isasap do in. Marunduk ni uhur, sopotkon ma in, banggalmu na jahat ampa jungkatni, ondoskon ma Jesus tunas in, olo ma sai ingat pakon in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hadiapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 337, ayat 1 pakon ayat 2. Husombah Tuhan, tangi hona, sai uhurmu Tuhan, Syalom ma banta haganupan. Syalom. Tingting banta bani Minggu 9 Januari 2022. Na parlobei, berita sakit. Satu, Dinara Purba, niombah ni Pendeta Adrian Rajanagur Purba, inang boru Panjaitan, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Djoko Karawang. Dua, Bapa Sintua Emeritus F.D. Damanik, Jemaat Sektor 1 Ararat, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Tiara Babelan. Yang tiga, Inang Santani boru Damanik, mertua dari Bapa Sintua Simon Saragih, inang calon syamas Hernita Purba, dirawat di Rumah Sakit Otak Bukittinggi, Sumatera Barat. Yang keempat, inang calon syamas Pristauli Turnip, Nyonya Sintua Winter Girsang, Sektor 6 Getsmani, perawatan di rumah. Yang kelima, Bapa Jubelman Purba, Jemaat Sektor 3 Dotan, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta. Kedua, anak lahir. Satu, telah dikaruniakan Tuhan seorang anak laki-laki atau anak yang ketiga kepada keluarga Endi Everin Purba, inang boru Sidauruk, Sektor 1 Ararat, pada hari Senin, 3 Januari 2022, orang tua dan anak dalam keadaan sehat. Ketiga, pada hari Minggu 16 Januari 2022, yang melayani kebaktian Minggu adalah Majelis dan Jemaat Sektor 9 Nazaret. Model kebaktian, model pada pukul 7, model A, pada pukul 10 WIB, model B. Keempat, dalam rangka persiapan laporan pertanggungjawaban atau LPJ, program kerja dan APB tahun 2021 akan dilaksanakan verifikasi tingkat seksi di lingkungan GKPS Jemaat Bekasi dengan jadwal sebagai berikut. Pada hari Jumat 14 Januari 2022 pukul 19 WIB bertempat di ruang konsistori, yaitu seksi sekolah minggu, kedua seksi na maposo, ketiga badan BP2GB dan badan diakonia sosial dan kepengurusan lainnya. Yang kedua, pada hari Sabtu 15 Januari 2022 pukul 19 WIB bertempat di ruang konsistori, yaitu seksi inang, seksi lansia, dan pengurus sektor 1 sampai dengan sektor 9. Ai ma tingting banta bani minggu on, ase sada hita ibagas tonggo, ase martonggo hita. Tarima kasih sombah nami Bamu Bapa, diatei tupa Bamu Tuhan ibagas haganupan holong-Mu bennami. Terlebih Tuhan ibagas na saminggu on Tuhan, mangahap tumang do hanami pangkasomaneon-Mu, ibagas haganup aktivitas horja nami, das bani panorang on Tuhan bani minggu on, boi hanami marsaor pakon Ham marhitei ibadah minggu nami, ibadah minggu na paduahon. Tarima kasih ma Bamu Tuhan ibagas haganupan dear layakMu, mangahap do hanami Bapa, haganupan in halani campur tanganMu do bani kehidupan nami. Bapa, martonggo hanami bani hasoman nami na ibagas na boritan bani panorang on. Ai ma niombah ni Pendeta Andrian Rajanagur, Bapa Sintua Emeritus FD Damanik, Inang Santani boru Damanik, Inang calon syamas Priska Uli Turnip, Bapa Jubelman Purba. Tuhan, sada hanami haganup huria GKPS Bekasi bani ibadah minggu paduahon on. Mangindo hu Bamu Bapa, ase Ham ma tongtong na campur tangan ibagas haganupan perawatan ni sidea. Pasu-pasu Ham tambar peralatan na ipake sidea Tuhan, ase haganupan Tuhan mangkorhon hamaluman bani sidea. HiteiMu do haganupan in Bapa, Ham do simada kuasa bani goluh nami. Bagas on Bapa, tampei Ham tanganMu na gok pasu-pasu in, ase boi sidea malum Tuhan. Janah boi homa hanami riap mamuji pasangapkon Ham i tongah-tongah huria GKPS Bekasi. Sonai homa Tuhan, na dob itambahkon Ham layak-layakMu sada niombah i tongah-tongah keluarga Endi Everin Purba. Ase Tuhan, martonggo hanami homa hu Bamu Tuhan, ase Ham ma tong masu-masu keluarga on ronsi niombah. Pasu-pasu horja ni sidea, kesehatan ni sidea Tuhan. Ase margogoh sidea Tuhan pagodang-godangkon niombah na ititipkon Ham bani sidea Tuhan. Bapa i surga, sonai homa Tuhan bani minggu depan, pada minggu 16 Januari. Bani ibadah minggu nami pada siang pakon sonai homa pagi Bapa. Bani haganupan persiapan-persiapan na laho mangidangi Ham. Pasu-pasu Ham haganupan majelisMu parhorja Tuhan. Ase boi sada hanami latihan paima hari Minggu Bapa. Ase boi dear banjai haganupan ibagas pangidongan nami. Tarima kasih Bamu Bapa. Sonai homa Tuhan martonggo hanami Tuhan. Bani horja nami i tongah-tongah ni huria in. Tarlobih ma in Tuhan bani awal tahun on mambahen laporan nami Bapa haganupan seksi badan kategorial i tongah-tongah huria GKPS Bekasi. Ase Ham ma tongtong mamasu-masu haganupan Bapa, haganupan pengurus. Ase boi hanami sada laho mangkorjahon horja in i tongah-tongah ni huria. Ase haganupan boi mardalan ibagas na dear, tarlobih bani laporan nami bani tahun 2021 Bapa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, martonggo hanami haganupan huriaMu GKPS Bekasi, warga GKPS Bekasi, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Pasu-pasu Ham hanami haganupan Tuhan ibagas haganupan gulmit goluh nami Tuhan. Horja nami siganup ari, kesehatan nami, marpasu-pasu Ham Bapa, hasomani Ham hanami Bapa. Ase aha pe dompakkon hanami Tuhan, tongtong hanami marpangarapan marondos hu Bamu. Tarpuji ma goranMu Bapa, ibagas on pe Tuhan mangaku do hanami Tuhan i lobeiMu, dosa palanggaron nami Tuhan, Bapa salpuhon Ham Tuhan. Ase talup hanami roh lobeiMu, talup hanami mangidangi Ham, talup hanami manjalo silayak-layakMu, na sihol ope bereonMu bennami. Ibagas Kristus Jesus, martonggo marondos hanami hu Bamu Bapa. Amen. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 252, ayat 1 pakon ayat 2. Tonang iangkung Jesus, tonang roh huji. Ulang pe mabiar, laho mangayahi. Sai idilohon Jesus, iringkon Ham ahu, tadingkon ahu laho, janah pos ia. laho mangayahi. Sonang i lambung Jesus, dob hita laho use. Ia na tarsuruh do i lambung ni. Domma sirsir itakan hasonangan ai, ase marhasonangan na roh Jesus i. Sonang i lambung Jesus, dob hita laho use. Ia na tarsuruh do i lambung ni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, unduk martarima kasih marrogop hanami hu lobeimu, laho mamboban dirinami, sekaligus manombah Ham marhitei ibadah kebaktian Minggu siang kuriamu GKPS Bekasi. Porsaya do hanami Tuhan, idop ni uhurmu do tongon na manggoki goluhnami. Anjaha domma itotapkon Ham ai marhitei Anakmu Jesus Kristus, anjaha ai do homa na ipatalar Ham bannami das bani panorang on. Tarima kasih Tuhan, ididah ibotoh Ham do hafongkuton ni ganup uhur ni kuria in, sihol manjalohon hagoluhan na humbamu marhitei hatamu. Nda beribadah secara offline i kuria i gereja on, sonai homa age secara online i rumah. Ibagas holong ni uhurmu Tuhan roh hanami marondos, ase pasu-pasuhon Ham hanami ganup, bani gok malas ni uhur, gok hagogohon, laho mandompakkon fakta nyata bani goluhnami ari-ari. Idop ma Ham Tuhan, domma sirsir hanami sihol manjalo hatamu, marsahap ma Ham, manangihon ma hanami. Ibagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Horas janah salom ma hubanta ganupan. Ya. Buka hita Bibelta, jalo hita hata ni Tuhan. Ai ma marhitei Lukas bindu 3, mamungkah humbani ayat 15 das hubani ayat 17, pakon ayat 21 das hubani ayat 22. Lukas 3 ayat 15 das 17 pakon ayat 21 das hubani ayat 22. Ihut-ihut hita bagas uhurta be tene ase na jahaon hu tongah-tongahta. Halani ibagas na paima-imaon do bangsa ai, anjaha ganup sidea sungkun-sungkun uhurni ibagas pasal si Johannes, atap ia do Kristus ai. Gabe nini si Johannes ma mambalosi sidea ganup: Ahu do tongon mandidihon nasiam bani bah. Tapi na roh ma sigogohan hun bangku, anjaha mananggali tali sipatuni pe seng talup ahu. Didihonni ma bani nasiam Tonduy Napansing pakon apuy. Bani tanganni do pamurpuran, anjaha paborsihonni ma pardogeianni, patumpuonni ma omei hu sopouni, tapi tutungonni do anggo lamlamni hubagas apuy na so ra miloh. Ayat 21, sanggah na tardidi halak na mabuei ai haganup, dihut do Jesus tardidi. Jadi sanggah martonggo Ia, mungkab ma langit. Anjaha susur ma Tonduy Napansing marupa asas hubani, anjaha tarbogei ma sora hun langit, na mangkatahon: Ho do Anak haholonganku, marosuh do uhurhu hubam. Ai ma dasni. Ijinhon nasiam haganup bapa inang, au sebagai pendeta, lang sompat manohu hu rumah nasiam mangkatahon selamat tahun baru hubani nasiam kuria tene. Selamat tahun baru ma hubanta ganupan. Ya, tarpuji Tuhan, ibere gogoh, ibere semangat, ibere idop ni uhurni das bani ari pasiahkon minggu dob Epipanias, boi hita ibagas na horas jorgit pajumpah marhitei kebaktian minggu on. Bapa inang, hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Goran ni minggunta tangkas do manobut Minggu Epipanias. Na mararti do ai hatatalar ni Tuhan Naibata. Iperjelas hita use aha do na ipatalar, aha do na inyatahon ni Naibata hu tongah-tongah ni goluhta, sebenarnya sudah nyata. Domma talar tangkas idah hita marhiteihon ni peristiwa Natal. Allah turun tangan dan menjadi manusia dan berada di tengah-tengah kita. Tapi lang sungkup sibarjai. Terus do Tuhan berkarya, terus do Tuhan marhorja ase haganup jolma na dob itobus, na dob ipaluahni memiliki iman percaya kekuatan laho mandompakkon kenyataan-kenyataan hidupni. Tentuni marhitei nats ni ambilanta on, ai ma marhiteihon ni pandidionni. Mase ai porlu ipatugah hanami, baptisan Tuhan Yesus ini menjadi sukacita yang terbesar, terindah dalam kehidupan kita sebenarnya. Mase? Halani kabar yang sangat indah, Yesus memasuki kemanusiaan kita. Namin jolma mahakuasa do Ia tene. Jolma sempurna do Ia. Tapi Dia mau menjadi manusia demi untuk saya dan saudara. Ase maluah ham, maluah au. Nah, halani ai baptisan lang terlepas humbani pembangkitan Tuhan Yesus humbani na matei. Hita do sai hira manjalohon ai, tapi ibangkuhon Tuhan. On ma na ipatalar, na isingkapkon selebar-lebarni hubani halak na porsaya. Ase, sepanjang menjalani goluhta on hita, jangan pernah lari, jangan pernah menjauh dengan aha na dob ipatotap Naibata sebagai jolma na dob itobus hita. Ada di sana ucapan syukur, ada di sana pengakuan, dan ada juga tindakan-tindakan na selalu mangkarosuhkon aha na itotapkon Tuhan bani goluh on. Iwujudnyatahon do ai parlobei marhiteihon kehadiran ni Yohanes Pembaptis. Anggo bani teks on, hampir do salah kaprah halak na mabuei bani panorang ai. Marhiteihon ni hajongjongan ni Johannes Pembaptis, na dob ipatalar Tuhan Naibata Tonduyni hubani. Sehingga cara kerjanya berbeda, pelayanannya juga wow, luar biasa, makanan pakon minumanni pe sedikit berbeda humbani sejamanni. Sehingga aha ma na ihatahon jemaat bani panorang ai, atap pe halak sambuei. Halani ibagas na paima-imahon do bangsa ai, ayat 15 ya. Anjaha ganup sidea sungkun-sungkun uhurni ibagas pasal si Johannes. Atap ia do Kristus ai. Kan pertanyaan besar do ai tene. Mase ma sompat sonon ungkapan ni halak simbuei bani panorang ai. Apakah Yohanes Pembaptis itu adalah Kristus? Karena kehidupannya, cara horjani, gaya hidupni berdampak hubani halak na mabuei. Seolah-olah marhitei kehadiran ni si Johannes, domma roh Kristus na iharapkon sidea sebelumni. Wow. Sada refleksi boi langsung itangkap hita tene sebagai orang Kristen. Naha do tongon? Apakah kehidupan kita sudah berdampak? Dob konsi ipatalar Tuhan, ibukahon Tuhan selebar-lebarni, seluas-luasni hajongjonganni hubanta. Hari ini sejarah terjadi. Lang be sejarah ni dunia on. Anggo hita na masa sonari, perkembangan ni varian baru Omikron tene. Bukan itu lagi yang menyejarah bani kehidupanta. Tapi kabar baiknya, sukacitanya, Tuhan Yesus mau mengidentifikasikannya dirinya menjadi manusia, ase lang sejarah goluhta be na porlu iangkat-angkat hita be. Tapi sejarah Tuhan. Halani holi bani ayat terakhir ai, dob konsi dibaptis Yesus, dibaptis halak na mabuei, dibaptis juga Yesus, terbukalah langit. Ihatahon ma, Ho do anakku. Ihatahon nongkan bani ayat terakhir tene. Ho do anak haholonganku, marosuh do uhurhu hubam. Kepadamu aku berkenan. Na halani ai hubanta haganupan, na porlu orang banyak mengenal Yohanes sebagai nabi. Karena memang kehidupannya berdampak. Tetapi na porlu homa tangkas i jolom hita, Yohanes tidak memanfaatkan situasi ai merebut kemuliaan Allah. Ipatoruh do uhurni. Anggo ibasa hita use ayat berikutnya i kan ihatahon do, gabe nini si Johannes ma mambalosi sidea haganup: Ahu do tongon mandidihon nasiam bani bah. Tapi na roh ma sigogohan humbangku, anjaha mananggali tali sipatuni pe seng talup ahu. Didihonni ma bani nasiam Tonduy Napansing pakon apuy. Memang kadang anggo nanget-nanget irimangi hita on, sangat sulit mengambil keputusan seperti Yohanes Pembaptis. Ketika peluang ada untuk menerima pujian, ketika ragam ni goluh on manawarkon hita untuk naik kelas, dalam tanda kutip do ai tene, kehidupan semakin naik, semakin maju, ijon ma hita terkadang mau terlena untuk menikmati ai tanpa melihat dari mana sumbernya ini. Sehingga Rick Warren ai ongga do mangkatahon sonon, sada penulis buku terkenal do on tene, jangan pernah pujian naik di atas kepala. Tapi tanpa kita sadari, nanget-nanget ge rimangi hita on tene. Anggo jumpah hita ma sada situasi, na haganup ma mata manandang, wow, pantas untuk dipuji. Naha do pangahapta? Kita memiliki semangat. Wajar do i namin tene. Kita memiliki satu persepsi, ya barangkali saya lebih ya dengan yang lain. Tapi mari lihat karakter Yohanes Pembaptis. On domma nyata lobih humbani na ipikirhonni domma itawarhon. Wah, luar biasa, idah atap ham ma Kristus ai. Hutoh hita do penantian orang Yahudi akan Kristus Mesias on luar biasa ya. Dengan cara kerjanya, dengan pola pikirnya, dengan gaya hidupni, domma mampu halak na mabuei mangkatahon atap ham ma Kristus ai. Tapi dia tidak mengambil kesempatan itu untuk menjadikan itu kemuliaan nama-Nya. Hudidi do memang nasiam marhitei bah. Tapi na roh ma na laho mandidi marhiteihon Tonduy pakon apuy. Ai ma kerendahan uhurni ai tene. Mananggali tali sipatuni pe lang au suman. Ya bapa inang, hita na hinarga ibagas Kristus Jesus, Rick Warren ai mangkatahon, jangan pernah pujian naik di atas kepala ya. Halani posisi kita tetap sebagai hamba-hamba Tuhan. Biarlah Tuhan semakin besar, kita semakin kecil. Tapi idah kita faktani, bapa inang. Ijin dong panorang kesempatan ai, kadang kan tarluar do domma jenges na bahen, domma na horjahon, patah halak tarima kasih pe lang nini kan. Kadang kita juga membutuhkan ai do tene. Bisa juga terjebak. Hari ini kita diingatkan, ipatalar Tuhan Naibata. Ketika Allah memasuki kemanusiaan kita lewat baptisan, puri jalani hita pe tahun na baru, tahun 2022 on, dengan penuh pergumulan na dob lewat ai, das dai panorang sonari ialami hita pe. Halani domma masuk Tuhan, ipatalar banta hajongjonganni, saya sudah menjadi manusia dan berada di tengah-tengah saudara. Ulang ragu be hita. Ulang gentar be hita. Kita jalani bersama dengan Tuhan. Halani akhirni Tuhan juga mengatakan, "Engkau adalah anakku, kepadamulah aku berkenan." Ai ma hata ni Naibata dob kunsi tarjalo pandidion ni, katakan halak na mabuei secara khusus bani panorang ai Jesus koma. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, Yohanes mengarahkan mata pandangannya kepada Yesus di Sungai Jordan. Aha do na terjadi bani proses Sungai Jordan on? Sehingga ini menjadi berita penting i tongah-tongah ni karya haluahon keselamatan hubani jolma pardosa i dunia on. Na pertama porlu do isungkunkon hita, ini berkaitan dengan topik mingguanta tene. Jesus anak ni Naibata, Yesus adalah anak Allah. Siapakah Yesus itu? Lang namin secara teori, lang namin secara katakan pengenalan tumang boi ijumpahkon hita be ai bani goluh. Tapi anggo isobut hata talar, dia mengungkapkan, dia menyatakan selebar-lebarni, tentunya dengan parhorjaanmu, dengan berkat-berkat Tuhan yang kita terima, dengan kesehatan dan berbagai, katakan, karya-karya Allah, nyata ma namin ai terus bertumbuh sebagai ungkapanta laho mandalani goluh on hubani Tuhan. Lang sebagai teori-teori be tene. Yesus benar-benar manusia. Tetapi ada perbedaannya sedikit. Selama manusia, dia tidak berdosa. Yesus benar-benar manusia tene. Nah, halani ai, anggo imasuki hita pe tahun na baru on, anggo Immanuel ai hasomanhu do Tuhan, anjaha marianan i tongah-tongahta, sasintongni on ma gogohta. Sasintongni on ma dasarta untuk melangkah bani tahun na baru 2022 on. Anjaha ai do na isyukuri hita sonari bani Epipanias on, halani benar-benar dia memasuki kehidupan kita marhiteihon pandidion ai tene. Halani kan lang namin pantas be ia ididi, orang dia kok Tuhan, tapi halani sirsir ia manjadi jolma, anjaha iposisihon dirini songon dirinta na gok keterbatasan, maka on ma na porlu isyukuri hita. Nah, halani ai sepanjang menjalani tahun 2022 on, aha pe na ipikirhon ham sebagai jolma hita i dunia on, sudah juga ada Allah di samping kiri kanan kita. Sirsir mamodahi, sirsir mambere gogoh, sirsir manopang tene. On ma idah hita. Na paduahon, anggo ibasa hita ayat 21 pakon 22 ai, sanggah na tardidi halak na mabuei ai haganup, dihut do Jesus tardidi. Jadi, sanggah martonggo Ia mungkab ma langit. Saya garis bawahi sanggah martonggo on tene. Ketika Yesus berdoa, terbukalah langit. Aha do kira-kira arti pakon maksud ni on? Hatahonon kan terbuka langit ai, manduruskon, mamberehon pasu-pasu. Saat kapankah itu bisa kita nikmati? Jelas do ipatugah bani nats on, ketika Yesus berdoa, maka terbukalah langit. Itu artinya saat hubungan kita baik dengan Tuhan, lewat doa, lewat baca firman, lewat pelayanan, kesaksian, persekutuan kita, maka di sinilah dimungkinkan hal-hal na hun harajaon ni Naibata ai turun terjadi i tongah-tongahta. Amin. Jadi hatahonon nami sonon, jangan pernah anggap enteng dan bermain-main dengan doa. Saat berdoa, maka terbukalah langit. Boi do hatahononta da, berarti hape anggo lang martonggo, itu nggak pernah terbuka. Nah, sejarah ni on ma na porlu itangkap kita bani musim Epifanias on tene, artinya dob Epifanias tene, hata talar ni Tuhan tene. Sejarah baru dimulai. Halani domma Jesus sirsir mangkasomani ham, mangkasomani ahu, lewat hajongjonganni na dob Immanuel, marianan i tongah-tongahta, sonari hubunganta hubani, ase totap boi aha na iharosuhkon ni Tuhan na i surga ai boi homa nyata landing hubanta, itu lewat doa. Itu lewat persekutuan yang indah dengan Tuhan. Jadi puri idah kita na masa sonari tene. Katakanlah ini juga sejarah yang terjadi. Perkembangan varian baru misalnya, Omikron. Saat kita berdoa, mengenal, menyerahkan, dan juga berdampak kehidupanta seturut hubani aha harosuhkon ni Tuhan, ilanjutkon ma use bani teks berikutni. Aha ma isobut? Jadi sanggah martonggo mungkab ma langit, anjaha susur ma Tonduy Napansing berupa asas. Ingat kita do ra jelas peristiwa Nuh, ya. Saat terjadi bah na sumbang, aha do na ipaluah si Noak bani panorang ai? Pabotohkon bahasa domma boi sidea turun. Ipaluah do asas. Artinya itu lambang Roh Kudus, ya. Hatahononta, aha do pabotohkon banta secara tangkas? Aha na sihol masa bani tahun 2022 on? Naha do hajongjongan ni hita mandompakkon virus na baru on? Hanya satu. Saat kita berdoa, maka Roh Kudus turun. Ai ma pabotohkon apa yang harus kita kerjakan. Guna ijia jelas do tene, Nuh. Mintor iputikkon sada asas na ipaluah hun kapal parahu ai ma sada tunas ni zaitun. Zaitun ai kan donok do hu tanoh. Itu menandakan bahwa bumi ini telah kering dari air bah. Jadi hubanta haganupan, hatahononta bai hata na legan sonon. Laho mangidah jelas tangkas aha na sinurahon ni Naibata hape bani goluhta on, dengan segala pernak-pernikni, karena memiliki pergumulan, ya, bapa, inang, niombah, parhorjaan pakon na legan, hatahon ma pernak-pernikni, ase boi ai nyata das hubani aha na irosuhkon ni Tuhan, ulang tadingkon hita proses on. Saat berdoa, maka terbukalah surga. Saat surga terbuka, turunlah Roh Kudus. Maka selanjutnya, ini yang menarik ya, ihatahon ma ijon, anjaha tarbogei ma sora na hun langit, na mangkatahon, Ho do anak haholonganku. Wow, Engkau adalah anak yang kukasihi. Ia do manggo do maholong da uhur ni Naibata. Aha pe ibaen dunia on laho pasedaon, tidak akan pernah terjadi bagi orang-orang yang taat setia yang telah dikasihi oleh Tuhan. Amin. Nah, halani ai sekaligus do, Engkau adalah anak kukasihi. Anggo domma Tuhan Naibata mangkatahon ai hubani Jesus, kita sebagai pengikut Kristus, mauni on ma homa luar ni Tuhan hubanta laho mandalani tahun na baru on tene. Sobut hita goranta, ham do da Junedi Saragih, anakku haholongi. Wow, manorgi marambulu tene. Artinya amanlah. Anjaha marosuh do uhurhu bam. Biasanya, anggo marosuh ma sasahalak, anggo sering do hupasobut-sobut atene. Proses itu tidak pernah mengkhianati hasil, ya. Anggo marosuh ma sada-sada halak, kan dong do idah hita pardalanan ni goluhni ai tene. Lang mungkin misalni marosuh sada halak makin hari makin melempam kehidupanni, lang sonai harosuh ni hasoman tene. Makin hari makin meningkat do ai tene. Cara pandangnya, cara kerjanya, haporsayaon, pangarapanni. Ai ma ihatahon ijon, marosuh do uhurhu bam. Jadi ketika Tuhan Allah menyatakan bahwa Dia mengasihi Yesus dan Dia berkenan, sasintongni sebagai pengikut Kristus, ulang namin suba-suba hita, anggo teknologi sonari kan dialog-dialog, boi do da terlena halak sonari. Salah mengambil keputusan. Halani bahat dialog-dialog on, kok Tuhan Yesus bisa mati? Kan Dia Allah. Domma ihatahon ijon, marosuh do uhurni, lang adong na legan kepada Allah menyatakan kepada Yesus Dia berkenan. Nah, halani ai jangan pernah ragu, khususnya bagi anak-anak muda ya. Jangan pernah meragukan dan jangan pernah menggantikan posisi Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Halani domma ijanjihon Tuhan, marosuh do uhurhu bani. Anjaha Ia do anak hinaholonganni. Naha do ase boi luar on ijumpahkon Tuhan Jesus? Anggo gambaranni holi bani Yohanes Pembaptis, karena kehidupannya berdampak. Mase ihatahon Ia Mesias, on ma ra Mesias ai, on ma ra Kristus ai. Kehidupannya berbeda dengan orang-orang di sekitarnya. Memiliki, katakan, dampak-dampak yang positif. Anggo Tuhan Yesus domma jelas tene. Halani memang Dia bermisi laho paluahkon jolma, ase maluah humbani gomgoman dosa. Jelas. Dia melakukan segala perintah Tuhan dan sebaik mungkin, setaat mungkin kepada Allah, Bapa yang mengutusnya. Naha hita sebagai pengikut Kristus? Halani dong do ayat 17 on. Lang pe otomatis. Basahon ayat 17. Bani tanganni do pamurpuran, anjaha paborsihonni do pardogianni, patumpuonni ma ome hu sopouni, tapi tutungonni do anggo lamlam hu bagas apuy na so ra miloh. Tergantung. Anggo itawarhon, tawaran na parlobei on do, ihatahon ijon, ho do anak haholonganku, atap bani musim penghakiman terakhir ai, dia digambarkan dua dasa tene, pakon gandum pakon ijon, ome pakon pardogianna patumpuonni do ome hu sopo, tapi tutungonni do lamlam. Igambarhon na manangihon hata ni Tuhan Naibata, ipausih ma songon ome. ipamasuk hubani hobon. Na so manangihon hata ni Naibata ipausih dai songon lamlam. Ipiari anjana ihabangkon dob ni tutung. Jadi pilihan ini saat kita sekarang menjalani tahun 2022, ketika kita mengikut Yesus dob kunsi Epifanias ipatalar dirini, lang boi abu-abu be. Jelaskan sekarang. Karena ini akan memiliki dampak yang luar biasa dalam kehidupan kita. Lang boi be abu-abu. Halani jelas dijon. Na mangkorjahon ipausih songon ome hu hobon. Na so mangkorjahon ipausih songon lamlam. Janah jelas do homa ihatahon Yohanes pakon Yesus bani panorang ai, anggo bicara hubani Yesus do atene, Ham do anak hinaholonganku. Hubamu do marosuh uhurhu. Namin, semua kita menginginkan itu, ne. Engkau adalah anak yang kukasihi dan kepadamu aku berkenan. Anggo domma on ihatahon Tuhan Yesus hu tongah-tongah ni goluhta, yakin janah porsaya ma ham. Aha pe na ipikirhon, aha pe na ihorjahon hita dalam proses ketaatan, kesetiaan mandalankon harosuh ni Tuhan. Anggo domma berkenan hubani Tuhan, domma marosuh uhurni, itu akan mendatangkan sukacita hubanta. Amin. Itu bukan hanya soal-soal kepemilikan, tapi soal-soal kesejahteraan kehidupan dan kebahagiaan. Itu bukan hanya soal-soal katakan cara pandang dunia. Halani Yohanes anggo bani panorang ai makananni pe balang do, bajuni pe kulit ni hayu do. Mau masuk kita ke soal-soal dunia, ai lang tarboli si Yohanes be pakaian bani panorang ai. Bukan soal itu. Tapi soal bagaimana kesetiaan, soal bagaimana mengambil keputusan dalam menjalankan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Nah, halani ai Epifanias, Naibata, Tuhan Yesus anak ni Naibata, domma ipatalar ai tene. Sonari nikmati hita ma, anggo ibaen ai ibarat ni sondang, cahaya, domma isondangi ham, domma isondangi ahu. Naha do hita mamakeihon sondang ai? Ingat, nangkin ai marhitei baptisanni, domma sirsir ia mengidentifikasikan diri sebagai manusia. Jadi berjuang pe ham lang salah ham be. Sudah ada Tuhan lewat tuntunan Roh Kudus. Baru na berikutni, idah hita homa Johannes Pembaptis. Posisi namin domma talup dengan pujian, dengan pendapat-pendapat ni halak untuk katakan menaikkan diri, tapi bukan dipakainya itu ne. Lang icuri kemuliaan Tuhan ai, tapi dia do tutup martoruh ni uhur. Na berikutni, dobni idalakkon hita ai, ihatahon, Ho do anak hinaholongan, janah hubamu do ahu marosuh. Jadi harapan bani tahun 2022, biarkanlah situasi kita memang ialami hita pe banyak kesulitan, lape normal, domu hubani situasi negaranta on, tapi ingat, ahu tertarik bukan saat berdoa, terbukalah sorga. Baru turunlah Roh Kudus dan iungkapkon ma ijai, Ho do anak hinaholonganku, hubamu do uhurhu marosuh. Bangkuhon hita ma ai, amenhon hita ma ai, maka Tuhan akan menjadi nahoda jurumudi mandalani tahun 2022. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani holong-Mu na banggal in, iamenhon hanami ma tongon, domma buei penyataan-Mu bani haganup goluh ni na porsaya. Secara umum, bani bulan-bulan na lewat, ipestahon irayahon hanami do idop ni uhur-Mu marhitei na sirsir Ham gabe jolma. Tapi lang pitah ai. Bani sadari on ipatalar Ham do homa. Jadi kekuatan bannami mandalani tahun 2022. Sirsir Ham padoskon diri-Mu songon hanami jolma pardosa. Laho mambantu, laho mangurupi, ase tongon-tongon haluahon ai boi sayur layur iamenhon, inikmati hanami bani pardalanan ni goluh on. Tarima kasih ma Tuhan bani holong-Mu na banggal in, na dob pabotohkon hata in na songon dearni. Sehingga bani akhirni pe iamenhon hanami ma, hanami ma tongon anak hinaholongan-Mu. Janah marosuh ma uhurmu mangidah hanami. Ijai ma jumpah hanami hata talarmu in terus bertumbuh, terus berdampak bani kehidupan nami. Idah ibotoh Ham do age kuriamu GKPS Bekasi on, dengan berbagai latar belakang, dengan berbagai persoalan-persoalan kehidupan. Tapi lang ipaturut Ham hape hanami mardalan mandompakkon in haganup. Das bani panorang on ari pasiahkon ma on bani tahun na baru 2022. Ibere Ham ma bannami use pengakuan, mambahen lambin tegar, margogoh hanami manoruskon tanggung jawab nami be. Age keadaan na masa i tongah-tongah ni negara nami on, masih tongah-tongah nami peredaran ni virus corona COVID-19. Na sonari bahat dengan varian yang baru. Pos do uhur nami Tuhan. Sada panotap na iberehon Ham bannami sadari on. Saat kami berdoa, maka surga, bumi akan dipenuhi oleh keadaan na iharosuhkon ni uhurmu. Ai ma tongon gogoh nami Bapa, janah ai ma homa na iharosuhkon Ham ase idalankon hanami secara intensif, janah benar-benar bahen haluahon hubannami jolma pardosa. Idah ibotoh Ham do age horja ni kuria bani awal tahun on, domu hubani na itotapkon hubani program-program sesuai hubani kantor sinode. Bahenon ma verifikasi, holi LPJ, halani ai Bapa, holong ateimu Bapa, Ham manramotkon PHMJ nami, majelis jemaat, pengurus-pengurus seksi, badan, ase haganup mempersiapkan sebaik mungkin. Anjanah ai ihorjahon hanami marhitei hata talarmu na dob ipatotap Ham hubani jolma hanami na dob itobus Ham. Makasih Tuhan, ondos tanganmu ma goluh ni hanami haganupan, na ibagas na boritan, na ibagas perjuangan kehidupan, terlebih na ibagas keadaan rumah tangga, na barangkali tangkas ididah ibotoh Ham tangkas hape persoalan ibagas Kristus Jesus, mamasu-masu Ham. Ham ma totap memberi hikmat, ase lambin marmalas ni uhur hanami mandalani tahun na baru on. On ma hanami Tuhan, on ma tonggo nami, ibagas Kristus Jesus jalo ma hanami riap pakon tonggo on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku, bani goluhkon. Ham marholong ni atei, ase lang mandolei, Tuhan do Ham. Age gilumbang haba-haba, seng Ham mabiar. Age mardalan bani golang, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu Ham bani pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, na mangurupi ahu, paluahkon ahu. Sonang do ahu, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rapkon ahu, manogu tanganki. Sipata mandorapa. Monang do ahu, ai tuk do gokki ibere Tuhanki. Age gilumbang haba-haba, seng ahu mabiar. Age mardalan bani na golang, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu Ham bani pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi ahu, paluahkon ahu. Sonang do ahu, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rapkon ahu, manogu tanganki. Sipata ro paruntolon in, sompong mandorapa. Monang do ahu, ai tuk do gokki ibere Tuhan i. Sonang do ahu, sonang do uhurhi, mandalani goluh. Ai Tuhanki mardalan rapkon ahu, manogu tanganki. Sipata ro paruntolon in, Sopoan do rap Monang do Ham, ai tuk do gogohki, ibere Tuhan i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham, Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Tonduy daging uhur ampa gogoh in, ulang bahen hasahon, sai Bamu ma in. Ningon do Bamu ma ahu inomparMu. Ase seng martuah ahu jabolonMu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon, sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Shalom, janah horas ma banta ganupan. Horas. Salom ma hubanta ganupan. Horas. Selamat tahun baru. Semangat. Selamat tahun baru. Sonai homa hubani nasiam bapa inang na maposo, niombah nami na maribadah i rumah secara live streaming. Isapa nami hunjon, selamat tahun baru ma hubani nasiam haganupan. Semoga tahun baru ini menjadi tahun berkah, tahun pengharapan, dan tahun sukacita bagi kita semua. Malas uhur bani kehadiran ibadahta mulai tahun baru pertama sampai hari ini semakin bertambah dan bertambah, dan kami juga protokol kesehatan tetap dipatuhi, yang konsekuensinya adalah masker. Itu salah satu yang paling utama saya kira. Mudah-mudahan minggu depan kita semakin tingkatkan lagi sehingga akan terjadi normal di gereja GKPS Bekasi sebagaimana di gereja-gereja yang lain. Kalau kami mempelajari gereja yang lain, sudah lebih dulu melakukan hal seperti ini. Tapi karena kami secara konsekuen mengatakan bahwa Bekasi tidak mau lebih dulu, tidak mau lebih mengawali, Bekasi harus mengikuti apa yang sudah dilakukan oleh gereja GKPS yang lain. Kedua, ipadas nami homa bahwa pengurus sekolah minggu padaskon kuesioner humbani nasiam orang tua sekolah minggu. Halani sihol ma namin nian sekolah mingguta, baen hita homa hadir hu gereja seperti biasa, tapi dengan kuota yang jelas dan prokes yang jelas. Jadi dear ma balosi nasiam holi anggo dong kuesioner nyampe hubani nasiam orang tua nami yang niombahnya ikut sekolah minggu, ase secepat mungkin bisa kami ambil keputusan untuk bisa kita laksanakan apa tidak, karena ini masih berbagai pertimbangan. Halani niombahta pe harus juga bisa kita usahakan bersama-sama beribadah pakon hasomanni. Ya, na mangihut, na paingathon ulakkon manambahi na ipatugah ni bendahara jemaat nongkan, hubani hita haganupan, hubani nasiam haganup pengurus seksi pakon badan, ase marrapat ma nasiam per badan, per seksi, untuk mempertanggungjawabkan di seksi masing-masing program kerja dan keuangan, sehingga akan diverifikasi nanti sama bendahara jemaat, sama sekretaris jemaat, atau pimpinan majelis CQ mereka berdua, baru nanti kita sampaikan nanti ke forum melalui rapat majelis dan bendahara jemaat. Dan semuanya itu harus diverifikasi resort. Dan resort mewarning kepada kita mulai tanggal 15 Januari sudah harus dilakukan verifikasi. Berarti sebelum ni ai sudah harus dilaksanakan rapat-rapat seksi pakon rapat-rapat badan. Kami yakin seperti selama ini, aha na dob ipadas hanami hubani nasiam, dengan kerjasama yang baik bisa terlaksana dan bisa kita selesaikan sesuai dengan target kita di GKPS Bekasi. Terima kasih ma bani Tuhan, ibadahta domma mardalan ibagas na dear, sonai hubani nasiam si paragenda, si bondoding, ya, singer, sonai homa pemusik, kolektan, tim multimedia, tim gugus covid, dan si parambilan tene na padashon hata ni Tuhan hubanta, ai ma humbani teks Lukas. Jadi, terima kasih ma hubanta haganupan. Tuhan ma na mamasu-masu hita, biarlah terus pelayanan kita tingkatkan di GKPS Bekasi, sehingga nama Tuhan semakin dimuliakan. Paima mulak hita, jongjong ma hita. Masih suasana tahun baru. Kita sebut selamat tahun baru tolu hali, horas tolu hali. Tiga, dua, satu. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai.